Laissons-le jouer au yo-yo avec les degrés si ça l'amuse. Je vais vous donner des conseils bien plus efficaces pour chauffer votre logement. Et on va commencer par un petit quiz. Top, quelle est la température idéale qu'il devrait y avoir dans votre logement? Et c'est une bonne réponse! Pour la salle de bain, on peut chauffer un peu plus et monter à 21 degrés. Normal, on y est peu, voire pas habillé. Et n'oubliez pas d'éteindre le chauffage en quittant la pièce, sinon tout le bénéfice sera perdu. En hiver, on chauffe souvent trop parce qu'on a peur d'avoir froid. Chauffer d'un seul petit degré en plus entraîne une augmentation de 7% par an sur la facture d'électricité. On appelle ça l'effet papillon. Quand on baisse d'un degré son chauffage, on peut obtenir une économie de 115 euros sur l'année. Et 115 euros, c'est 115 baguettes à 1 euro, à peu près autant de briques de lait, ou 415 sucettes choupa choups. Trop chauffer son appartement, surtout la nuit, peut augmenter le risque d'être malade. La chaleur peut provoquer des maux de tête, des maux de gorge et tout un tas de choses très désagréables. Les microbes adorent la chaleur de votre appartement. Si votre logement est équipé d'un thermostat, c'est pour vous aider à mieux réguler la température. Et si vous rencontrez des difficultés pour le régler, parlez-en à votre gardien qui pourra vous assister. Allô, SOS Thermostat? Est-ce que je pourrais parler à mon gardien, s'il vous plaît? J'ai trouvé d'autres astuces pour conserver naturellement la chaleur chez vous. Fermez les volets pendant la nuit ou encore installez des rideaux clairs devant vos fenêtres. Le tissu retiendra le froid venant de l'extérieur, mais laissera passer les rayons du soleil et la chaleur qu'il véhicule. Alors, ça vous parle? Autre solution, faire de l'exercice, ce qui a deux vertus. Entretenir votre santé d'une part, et produire de la chaleur corporelle d'autre part. Et pour ceux qui ne seraient pas d'humeur à faire des tractions, le plus simple est encore d'enfiler un pull. Toutou youtou, toutou youtou, toutou youtou, toutou youtou.